Yn y fideo yma, nawn ni edrych ar y broses o integru. Nawr yn syml, y broses o integru ydy dad wneud y broses o ddifferu. Felly, fel mae tynnu yn dad wneud adio, a fel mae rhannu yn dad wneud lluosi, mae'r broses o integru yn dad wneud y broses o ddifferu. Felly, fyddai'n syniad ar y cychwyn y fan hyn wan adolygu yn sydyn y broses o ddifferu, ac os da ni hefo ffwythiant yn hafel i 3x di sgwario adio 7x adio 8, y broses o ddifferu ydy ffeindio y graddiant, sef dy by dx. Yn yr achos yma, mae dy by dx yn hafel i 3 lluosi 2 6, 6x, a mae differu 7x yr 7, a differu 8 yr 8 dim byd. Ewch yn ôl ag edrych ar y fideos ar ddifferu os da chi'n cofio sut i wneud hyn. Ar y llaw arall, os di yn hafel i 9x i pwr 7 adio ail isradd x, beth gyntaf ni'n neud ydy delio fo'r ail isradd. Mae yn hafel i 9x i pwr 7, ac ail isradd x rhyw fatha x i pwr hanner. Wedyn fydda i ddifferu, ffeindio dy by dx. Mae 9 lluosi 7 yn 63, 1 y llai na 7 yn 6, ac yn hyn 1 lluosi hanner yn hanner, 1 y llai na hanner yn minus hanner. Felly, y broses o ddifferu ydy cychwyn efo ffwythiant a ffeindio'r graddiant dy by dx. Felly, y broses o integru ydy dad wneud hyn. Cychwyn felly efo dy by dx, y graddiant, a trio ffeindio ffwythiant sydd yn differu i reid y dy by dx yma. Ond, mae yna un broblem efo'r broses o integru, a dyn ni'n gallu dangos y broblem yma drwy ystyried y ffwythiannau yma yn fan hyn. Felly, os di yn hafel i 2x di sgwario adio 5, mae differu dy by dx yn rhaid 2 lluosi 2 4x, y 5 yn diflannu. Ond os dwi hefo yn hafel i 2x di sgwario adio 45, mae dy by dx yn hafel i 2 lluosi 2 4x, 45 yn diflannu, felly 4x eto. Felly, dyma fo'r broblem. Os dwi'n cael dy by dx, os yw dy by dx yn hafel i 4x, yna, os dwi eisiau ffeindio yr greiddiol, y ffwythiant greiddiol, hynny ydy, os dwi eisiau integru fan hyn, dwi'n gwybod fod yr ateb yn fod yn edrych tebyg i, neu mynd i gynnwys 2x di sgwario, a wedyn 2x di sgwario adio beth? Ydw i'n adio'r 5, neu ydw i'n adio'r 45? Ond o fwy na hynna, fydda i gychwyn efo 2x di sgwario adio unrhyw rif a differu i adael 4x. Felly, y broblem sydd gen i wedi, pan dwi'n integru, mae yna fwy nag un ateb posib. So ni'n gallu sgwennu fan hyn 2x di sgwario adio 5, 2x di sgwario adio 45, neu unrhyw rif arall fydda i adio yn y tynnu ffwrdd. A dwi'n delio efo hynna'n mathemategol drwy ysgrifennu'r ateb fan hyn. Mae haid i fod yn hafel i 2x di sgwario adio cysonyn integru c. Na weithiau fydd rhai pobl, lle llyfrau'n sgwennu c yn fan hyn, ond dwi am ddefnyddio llythyran c. Felly mae hynna'n deitha fi, os dwi'n cychwyn efo dy by dx yn hafel i 4x, mae'r rhaid i'r ffwythiant greiddiol edrych fel yma. Mae rhaid o fod yn o'r ffurf yn hafel i 2x di sgwario adio'r rhyw rif c. Oherwydd, os dwi'n differu hwn rwan, dwi'n mynd i orffan efo 4x. A wedi'i c fod yn unrhyw rif, 5, minus 2, 45, a dwi dal yn mynd i orffen efo dy by dx yn hafel i 4x. Nawr, yn mathemategol, mae gynnon ni symbol arbennig ar gyfer integru. A hwn ydy'r symbol, rhyw fatha S wedi cael ei stretcho allan. Felly, os dwi eisiau integru, dydyn ni y 4x greiddiol yma eto, a dwi'n deud fod rhaid gwneud hynna mewn perthynas ag x, felly symbol dx fan hyn. Felly, os dwi'n integru 4x mewn perthynas ag x, yna mae'r ateb yn hafel i, wel, dyn ni'n gwybod beth yw fan hyn, 2x di sgwario adio cysonyn integru c. Nawr, dyna sy'n gweithio ar gyfer yr enghraifft 4x yma, ond beth amdan rhywbeth mwy cyffredinol? Nawr, yr rheol ydy hyn, i integru rhywbeth sydd yn edrych o'r ffurf yma. Rhyw rif a wedyn x i pwer i'r rhyw rif n. Os dwi eisiau integru hwn mewn perthynas ag x, yna hwn ydy'r rheol. Rhaid fi gadw hefo'r rhif a greiddiol yma,
Rhaid fi gynyddu pŵer x1, felly mae x I pŵer n yn mynd I x I pŵer n adio 1, ac yna dwi'n gorfod rhannu efo'r rhif newydd, neu'r pŵer newydd, yr n adio 1. A mae rhaid I fi gofio adio'r cysonyn integru k. Felly eto I grynhoi I integru, dwi'n cynyddu'r pŵer 1, a wedyn dwi'n rhannu efo'r pŵer newydd. Nawr, gadewch I ni nawr edrych ar un neu ddau enghreifftiau o ymarferion integru, a dyn ni am ddefnyddio'r rheol gyffredinol yma dyn ni newydd drafod. Nawr, yn y cyntaf, dyn ni eisiau integru 3x di sgwario adio 4x adio 2 mewn perthynas ag x. Ac I wneud hyn, bydd ni'n dilyn yr rheol yn fan hyn, dyn ni'n cadw'r cyfernod greiddiol, felly cadw'r 3 fan hyn. Dyn ni'n adio 1 i'r pŵer, x I pŵer n yn mynd I x I pŵer n adio 1, felly x I pŵer 2 yn newid i fod yn x I pŵer 3, ac yna dwi'n rhannu efo'r pŵer newydd. So pŵer newydd yn 3, rhannu efo 3. Ail adrodd efo'r 4x, wel, 4x I pŵer 1 fydd hwn. Felly cadw'r cyfernod greiddiol 4, adio 1 i'r pŵer, x I pŵer 1 yn mynd yn x I pŵer 2, a rhannu efo'r pŵer newydd sydd yn 2. Hefo'r term olaf, y 2 fan hyn, dydy o ddim cweit yn y ffurf rhif x I pŵer rhif arall, o fod ei ddelio fe hynna drwy gofio fod 2 yr un fath â 2x I pŵer dim. Oherwydd, rheolau indexau, x I pŵer dim rhyw fath ag 1, so cwbl hwn di 2 lluos I fo 1 sydd rhyw fath ag 2 greiddiol. Mae hynna roedd yn helpu fi integru y 2 greiddiol, neu 2x I pŵer dim, oherwydd dwi'n cadw'r cyfernod, a dwi'n adio 1 i'r pŵer, x I pŵer dim yn mynd yn x yn pŵer 1, a wedyn dwi'n rhannu efo'r pŵer newydd sydd yn 1. Ar y diwedd, mae rhaid fi gofio adio cysonyn integru k. Chydig o symleiddio fan hyn rwan. 3 rhannu efo 3 yn 1, so mae gen i 1x di cubio, neu just x di cubio. 4 rhannu efo 2 yn 2, felly mae gen i 2x di sgwario. 2 rhannu efo 1 yn 2, felly mae gen i 2x I pŵer 1, neu just 2x. Ac yna adio'r cysonyn integru k. Yn B, pan dwi'n integru 4x I pŵer minus hanner mewn perthynas ag x, dwi'n cadw'r cysonyn greiddiol a, y 4 yn hyn. Dwi'n adio 1 i'r pŵer, felly minus hanner yn mynd yn hanner, x I pŵer hanner. Ac yna dwi'n rhannu efo'r pŵer newydd, sef hanner. Ac yna, ar ôl integru pob dim, dwi'n adio'r cysonyn integru k. Symleiddio fan yma, 4 rhannu efo hanner yn 8, mae hanner yn ffitio yn I 4 8 gwaith. Felly 8x I pŵer hanner adio'r cysonyn integru k. Os hoffech chi, 8 ail isradd x adio y cysonyn integru k. Ac yna, yn yr enghraifft yma, os dwi'n integru 2 trydydd isradd x adio 1 dros x I pŵer 5 mewn perthynas ag x, peth gyntaf rwy'n wneud fan hyn ydy delio efo'r trydydd isradd x a'r ffracsiwn 1 dros x I pŵer 5, oherwydd dydy'r term yma ddim o'r ffurf rhif x I pŵer rhif I gychwyn. Felly dwi'n defnyddio'r rheolau indexau I ail sgwennu'r cwestiwn. Be sy'n gwneud fan hyn ydy 2 lluos I mae trydydd isradd x rhyw fath o x I pŵer 3, ac yna 1 dros x I pŵer 5 rhyw fath ag x I pŵer minus 5. Felly defnyddio'r rheolau indexau fan hyn mwyn cael term o'r ffurf rhif x I pŵer rhif. Mae gen I fi terma o'r ffurf yna rwan. Ac oherwydd hynny, dwi'n gallu integru, cadw'r cyfernod 2, adio 1 i'r pŵer, felly x I pŵer 3, x I pŵer 4 3, mae 1 3 adio 1 cyfan, rhyw fath o 1 3 adio 3 3, sydd yn 4 3. Rhannu efo'r pŵer newydd, 4 dros 3. Y term yma, y cyfernod ydy 1 os hoffwn ni, so cadw'r 1 lle mae o. Pŵer yn mynd 1 yn fwy, x I pŵer minus 4 felly, a rhannu efo'r pŵer newydd, minus 4. Ar ôl integru bob un o'r terma, cofio adio'r cysonyn integru k, pwysig iawn. A wedyn symleiddio hwn, nawr rhannu efo ffracsiwn, rhyw fath a lluosi efo cilydd y ffracsiwn. Felly mae 2 rhannu 4 3, rhyw fath a 2 lluosi 3 chwarter. So mae gen i 2 lluosi 3 chwarter
lluosi wedyn hefo x i power 4 treian. A wedyn dwi'n adio. A gadw hwn fel mae o'n gael gwared o'r 1 am hyn o bryd. X i power minus 4 dros minus 4. Ac yna adio c. Ac yna, jyst i symuleiddio hwn i orffan, mae gen i 2 lluosi 3 chwarter. Felly mae hwnna'n dod yn 6 chwarter. X i power 4 dros 3. Ac yna dwi'n adio x i power minus 4 dros minus 4. Adio c. Ac yna, y ffracsiwn yma fan hyn, mae 6 chwarter, mae hynna'n eilrifau. Felly wedi haneri top y gwylod i gael 3 dros 2. X i power 4 dros 3. A sy'n bosib sgwennu hwn fel yma, tynnu ffwrdd chwarter x i power minus 4 adio'r cysonyn integru c. Felly dyna ni 2 enghraifft o sut i integru. Ar y sgrin yn awr, mae yna set ymarferion i chi ceisio ar y testyn yma. Felly yn ôl yr arfer, pwyswch pause ar y fideo yn awr. Ystynwch ddar y bapur allan, pensil neu feiro. Rhowch gynnig ar y cwestiynau yma. Ac yna yn awr, mi fydd yr atebion yn ymddangos. Rwy'ch chi wedyn marcio'ch gwaith a gweld sut wnaethoch chi ar y set yma o ymarferion. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.